ki nou donk nou pe panse ki tou, parski se larzan piblik, li pe dir ki se larzan piblik, tou donk pou transparan e pou ena sirtou bann repons done a Lasanble Nasional. Mo bizin dir ki sa 80 miliar de roupi ki Labank de Moris pe met dan Mauritius Investment Corporation la, sa larzan la, se larzan piblik, li apartenir a sakenn bann Morisien. 80 miliar de roupi, li fer 80 avek 9 zero deryer. Li enormeman larzan. Se 80 000 milion de roupi. Li depas de lwin Pack and Blister, tou sa bann zafer ki finn kokin, 10 milion, 20 milion, 300 milion. Li depas de lwin tou sa la. Li 80 000 milion de roupi. E le potansiel dabi, le danze dabi dan Mauritius Investment Corporation, li enorm. Li enorm e li reel. Nou pa bizin dir bann Morisien, me mo repet li, me pa ti bizin mem repete. Le track record du MSM konsernan bann abi de fon piblik. Nou pa bizin mem, mo fer li touzour kanmem, parl de miliar de la State Bank, enn labank kouma State Bank, ki ena tou so anplwaye, tou so board, tou so sistem, linn perdi bann miliar de roupi a bann pre dan bann kondision, dan bann sirkonstans doutez ki linn fer bann miliar de roupi. Ziska li bizin write off 6 miliar de roupi. La MauBank, se lamem soz. Bann pre a tou bann kalite ti kopin ki pa finn rekouver, li pa rekouvrab. Finn amenn bann santenn de milion de roupi de write off dan MauBank. La National Insurance Corporation, ki finn take over de la BAI, li an fayit de 6 miliar de roupi. E loner de linstitision, ki e le pos de Premie Minis dan enn pei. E sa, donk, li inportan fer li. E osi, biensir, li reflet lor l'ICAC ki, depi 9 bann ane, pe ankete mem li. Sipozeman, nou mem pa sir si pa li pe ankete, me sipozeman li pe ankete. L'ICAC pe vinn enn paravan. Nou trouve ki manier lor zafer Alvaro Sobrinho ti refiz reponn kestion dan parlman, parski ti ena, dapre mwa, enn fos tet anonim ki kikenn finn anvoy l'ICAC, e l'ICAC sipozeman inn sezi li de se dosie la, e ti refiz nou repons. Donk, l'ICAC li servi kouma enn paravan. Vre ou fos, enn lanket dan l'ICAC, li otomatikman anpes enn repons parlmanter. Pa premie fwa sa. Alvaro, enn let sipozeman ki mwa, mo ti bizin resevwar, pa resevwar, e ki nou informasion, se ki se enn fos let anonim ki finn anvoy l'ICAC pou sipozeman l'ICAC sezi li afer Alvaro, e pa finn reponn okenn kestion parlmanter lor Sobrinho. E azordi, mem afer konsernan Angus Road, alor ki sa pe pran 9 bann ane pou.